بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь 218-гӀа рогӀера суннат хир ду вай. سنة إنفاق المرأة من طعام بيتها. Зудчо шен хӀусам чохь йолуш йолу юург юй, оцунах сагӀина хӀума ялар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дезаш вара хьуна боху. Бусулбанех юкъараллехь хӀума дӀалуш хилар са дуй, и хилар дезаш вара и боху. Ай, сагӀина хӀума луш адам хилар, адамийн обществехь и юкъахь болуш болу ден нах, и хӀума дӀалуш хиларри, и дӀадалар суннат оцарна юкъахь хилар дезаш вара и боху. Божарий хилийла уьш, я зударий хилийла уьш, бен дац дӀалуш берш. كبارا وصغارا, баккхий хилийла уьш, я кегий хилийла уьш, бен дац. Массарна иштта хила лууш вара и боху. Делахь боху, ومع ذلك, Ӏадатехь дерг, дукхах дерг и дӀалуш берш божарий хуьлу боху. ХӀунда аьлча божарий хьалха болх беш берш дукха хьолахь, къахьоьгуш берш уьш хуьлу дера. Амма зудчунна цуьнах кхочуш долу дакъа кӀезиг хуьлу хьуна боху. ХӀокхо гойтург хӀун ду хьуна аьлча, цхьана юкъараллехь и божарш дӀакхехьа безаш болу белхаш дӀакхоьхьуш берш нагахь зударий балахь, и нийса ца хилар гойту цо. Ай, базаршкахь вай хийла дона, вай Ӏаш долу махкашкахь санна, кхечу цхьацца махкашкахь дан ду иза. И базарш божарш лелош хила езаш яра уьш. Амма вай дукха зударш дӀакхоьхьуш ю уьш. Ткъа иза нийса дац, хенан йохалла Дала мукъалахь нислур ду иза. أما المرأة, хӀунда аьлча, لأن معظمهن боху, оцу зударех дукхахбершна, لا يعملن بالأجرة. Цхьа сом доккхучохь а, цхьа ял лучохь а дукха хьолахь уьш балхахь боцун дела, цундела церан и санна дерг дар кӀезиг нисло хьуна боху. ТӀаккха, соответственно, шайн доход кӀезиг хилча, я сом доккху агӀо церан кӀезиг хилча, церан божарий санна и сагӀина хӀума ялар кӀезиг хир долуш ду. لذلك, цундела боху, أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчана лиира хьуна боху, ألا يحرم المرأة من هذه الروح المعطاة. И хӀума дӀалуш болчарна юкъара и зуда дӀа ца ялийта, хӀокху вай дуьйцуш долу суннатций, оцу зудчуьнга и хӀума дӀалуш хилар юкъахь дакъа лацийта лиира боху боху. فبشرها боху, цундела цо оцу зудчуьнга кхаъ баьккхина-кх боху. Оцу зудчо шен цӀа чохь йолуш йолу юучунах хӀума сагӀина цо елча, ле шен цӀийнан ден долахь йолуш йолу хӀуманах цо хӀума сагӀина елча, فإنها تؤجر على ذلك боху. Цуьнах ял хир ю хьуна боху. Делахь оцу хӀуманна бехкамаш бехкана боху цо, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и шен хӀусам чуьра, я шен цӀийнан долахь йолуш йолу хӀуманах цхьа хӀума дӀаяларна, цо бехкана бехкамаш бу боху. الشرط الأول, дуьххьарлерниг, عدم التأثير على حال البيت боху. Хьалхара бехкам хӀун бу хьуна аьлча, и шен цӀа дуй, оцу цӀийнан хьал галдоккхур доцучу кепара хила деза цо дӀалуш долу хӀума боху. Ай, веанчунна ерриге дӀа а елла, шен цӀа ван везаш волу цӀийнан да, шен чохь болу доьзал, ша, шаьш къелалле а эгош, дан хӀума доцуш, гаттоне дон шаьш эгор болчу кепара дан ца деза цо и боху. والشرط الثاني, шолгӀаниг, أخذ السماح боху, بشكل عام من الزوج. Оцу шен цӀийнан дегара пурба даккха деза цо боху. بشكل عام боху, айя, цхьа юкъарчу барамехь оцу цӀийнан дас пурба делла хила деза-кх цуьнан. ГӀийла мисканиг неӀар тӀе веанчу хенахь, цуьнан оцу цӀийна чохь йолуш йолу яа хӀуманах цхьайолу хӀума цуьнан лаа бакъо оцу цӀийнан дас елла хила еза. Ай, каждый раз догӀуна цхьа детализация йина хила еза бохург дац иза, иштта вагӀахь хӀара лолахь, важа вагӀахь хӀара лолахь бохуш, делахь цхьа мисканиг веаний неӀар тӀе, цуьнан сагӀина хӀума лохьа аьлла, масалан, цо пурба деллакх, ле билгалдоккхийла цо, яла мегар ерг, йоцург, Я общий разрешение эр ду-кх вай, дӀалойла цо оцу шен зудчунна, шен цӀа чохь йолуш йолу ялтанах, рицкъанах, кхидолчух, дуьхьал цо веанчунна дӀакховде магар. Ай, Ӏадатехь, нахана юккъахь довзуш долу хьолаций, лелаш долу хьолаций, оцу зудчо оцу шен цӀа чохь долуш долу рицкъанах цхьа хӀума дӀаелча, и цӀийнан да оьгӀаз гӀур воций хаьа цуьнан. И цӀийнан да холчохь хир воций хаьа цуьнан. Шен цӀийнан ден оцу цӀийнан бохам ша бийр боций хаьа цуьнан. Оцу цӀийнан долуш долу хьал галдаккхарца, царна кхачанций оьшуш долу хьал галдаккхарца, боху маьӀна ду цуьнан дерриге а. И хӀума хир долуш ца хилчхьана, бакъо ю-кх цуьнан. والأحاديث, боху, التي وضحت هذه المسائل كثيرة. И санна долу хӀума билгалдоккхуш хьадисаш дуккха а даьхкина, делахь вай царах хьахор ду боху, عن عائشة, Дела реза хила цунна. Оцу пайхамар зудчо дийцинарг, صلى الله عليه وسلم, قالت, элира цо, قال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано элира: إذا أنفقت المرأة من طعام بيتها. Зудчо шен хӀусаман чуьра рицкъанах дӀаделча боху, ай, сагӀина хӀума елча цо, غير مفسدة, бохам беш йоцуш, ай, и вай ма-дийццара дуьхьал, и дӀалуш йолу хӀума дукха яларций, шен цӀийнан хьал галдоккхур доцуш, церан хьашт дохор доцуш, كان لها أجرها بما أنفقت боху. Оцу зудчунна ял хир ю боху, цо и дӀаелла йолу хӀуманций мел хир бу цуьнан. ولزوجها بما كسب. И цо дӀаелла йолу оцу хӀуманах ял цӀийнан дена хир ю боху. И цӀахь вац, цхьанхьа вахана ву иза, балхахь я кхечахьа ву иза, делахь цо даьккхина рицкъанах ма ю и чохь йолу юург, кхача. ولزوجها, цуьнан цӀийнан дена хир бу и мел, بما كسب, цо даьккхина долчунций, цо и даккхар бахьана долуш и рицкъ. وللخازن مثل ذلك. Хазина иза белхало ву-кх и. Нагахь церан чохь лаьцна белхало валахь, оцу белхалочунна и пурба, масалан, делла долуш, тӀаккха тешаме а волуш, бусулба а волуш хила веза и дуьхьал, и ял хилархьама. Оцу белхало, и белхало и ял йоккхуш хилархьама, бусулба а волуш, тешаме а волуш белхало хила веза иза, цуьнан и санна ял хир ю боху, нагахь цо оцу кепара хӀума лахь. لا ينقص بعضهم أجر بعض شيئا. Церан хӀоранна йолу вукхунна хир йолуш йолу ял эшор йоцучу кепара ял хила ю царна боху. ТӀаккха عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас дийцина иштта, عن النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: إذا أنفقت المرأة من كسب زوجها. Зудчо шен цӀийнан дас даьккхина долчу хӀуманах напакъа дича, ай, хӀума сагӀина дӀаелча, عن غير أمره, цо эцу дӀалуш йолу хӀуманна и хӀума билгалъяккхарций делла омра доцуш, فله نصف أجره боху. Оцу цӀийнан дена оцу йолах ах ял хир ю боху. Ай, цо хӀоккхул эццало аьлла, дӀалуш йолу хӀума билгалъяьккхина ца хилла цуьнан, делахь оцу зудчо дуьхьал шегара цо и хӀума елча, цо и билгалъяьккхина йоцуш йолу елла йолчунах, цуьнан омра доцуш цо дӀаелла йолчунах, оцу цӀийнан дена ах ял хир ю боху. فلنحرص боху. فلتحرص النساء على هذه السنة. Цундела зударша, уьш сутара хилийла боху, и санна долу суннат кхочушдарехьа, فما أكثر المحتاجين. Хьашто йолуш болу нах мел дукха бу-кх уьш. Вайнаха уьш дукха буй. وليحرص الرجال على السماح боху, لزوجاتهم بهذا العمل. Божарша, уьш сутара хилийла боху, божарий, على السماح, шаьш пурба даларций шайн зударшна и Ӏамал кхочушъян. Ай, цӀийнан да бӀаьрмециг хила ца веза-кх иза. Шен зудчунна бакъо елла хила еза цо, луш хила веза иза. Хьажалахь, зуда, вай керта, вай неӀар тӀе цхьа миска стаг я сагӀа доьгӀу цхьаъ вагӀахь, и рицкъанца гатто йолуш, яа хӀума езаш, кхача беш и валахь, оцуьнан вай чохь долуш долу рицкъанах вай гӀуллакх галдоккхур доцуш, эшор доцучу кепара, цуьнан ахь далар хӀума дац хьуна бохург ду иза. Билгалъяьккхинарг яа хӀума ю кхузахь. Оцо гойтург хӀун ду хьуна аьлча, чохь, масалан, цӀийнан ден охьадехкина деши ду, ле дети ду цуьнан, хьалха хилла долу ахча санна, хӀинца я дуьхьал рублеш ду цуьнан, я долларш ду цуьнан, масалан, хьа а эцна дона, цӀийндега хетта а ца хоьцуш, оцу чохь долу ахча транжирить дан мегар ду бохург дац иза. Цхьа сов доцуш долу хӀума, барам дукха боцуш, кӀезиг боцуш, вай ма-аллара, шен хӀусаме хьалха галдоккхур доцучу кепара цо сагӀина хӀума елли-кх. Ткъа цӀийндас, например, ахчанна тӀера оцу зудчунна цхьа кӀеззиг дерг, шен таро ерг цо дала бакъо луш елахь, сагӀина цо дала бакъо лахь, иза тӀаккха дала таро хир ю цуьнан, бакъо хир ю цуьнан. ЦӀийнден пурба а доцуш, цо и лело ца дезий билгалдолу цуьнах. «حتى يشارك الجميع في الأجر», бах. И санна йолу йолу юккъахь массара а дакъалацархьама, и суннат вай юкъараллехь вай хила деза боху. ЦӀийнда дӀалуш хилар совнах, зудчо иза шена ял а йоккхуш, и вай хилахь, тӀаккха кхухо бохуш дерг хир ду вайна, «ولا تنسوا شعارنا» аларца дерза ду муаллифо. Вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.